Gloria na Dios. Aleluya. Señor bendicionado, mi Dios. Danki Jesús. Di gloria y recibí honra, oh mi Dios. Buenas noches, Señor. Nos ta delante di trono, Dios. Un dia mas, te bo danki, Señor, pa e oportunidat aki, Señor. Den kual nos por bai, Señor, planta simianan den kurason, mi Dios. Kaminda nos por enkurashá otro personanan, Señor, pa buska bo ku henter nan kurason, oh mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo grasia, bondat, miserikòrdia, oh mi Dios. Tur dia ta nobo, oh mi Rei. Danki pa pordon di piká, oh mi Dios. Danki pa sakrifisio maravioso hayanan na seru di Kalvario, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta gradesido, Señor, pa e presioso i perfekto nòmber di Kristu Hesus. Pasobra ta di bo e Reino ta, oh mi Dios. Tur poder i gloria den eternidat. Danki, Señor. Aleluya! Bonochi, bonochi, bonochi. Bon bini riba mi kanal. Dios bendishona boso rikamente. Un siman di bendishon ta mi deseo pa boso tur, mi orashon pa boso tur. Dios bendishona boso e siman aki. Ariba di loke boso por pensa òf imaginá. Bon bini riba mi kanal, kaminda nos ta reuní pa nos krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Amen. Dios bendishoná bo. Wèlkòm, wèlkòm, wèlkòm riba nos kanal awenochi, kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, Kana den bèrdat, biba ku kurashi pa Dios. Kaminda mi ta usa e palabra pa mi por enkurashá boso den boso kaminata ku Kristu Hesus. Kaminda mi ta rekordá boso kon bon Dios ta, kiko tur Dios a hasi, Dios su promesanan, Dios su mandamentunan. Kon pa nos tur por keda den komunion ku Dios, pa nos relashon por krese dia dia ku Dios. Bonochi Joanne, Dios bendishoná bo, bon siman. Bonochi Silvia, Dios bendishoná bo. Welkom Silvia, mooi jou te zien vandaag hier. Si Dios bendishoná bo, no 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 pasa bai, Dios tin un palabra pa bo awenochi. Abri bo kurason pa bo risibié un mensahe direkto for di Kristu Hesus. Gloria na Dios. Aleluya. Aha, bonochi, bonochi, bonochi. Felis siman. Dios bendishoná boso rikamente. Awe nochi, e tópiko di anochi ta um, pa dokumentá bo relashon ku Dios. Dokumentá bo relashon ku Dios. Aleluya. Sí. Awe mi ke papia tokante di e importansia di skibi bo orashonnan, e importansia di hou bei bo petishonnan, e importansia di skibi ora ku Dios kontestá bo orashonnan. Ke men e importansia di dokumentá bo relashon ku Dios. Pues awenochi e tópiko ta dokumentá bo relashon ku Dios. Amen? Ok. Señora ei, nos ta kuminsá. Dios bendishoná bo, Tante Diomara. Wèlkòm, wèlkòm, wèlkòm. Un siman di bendishon. Aleluya. Ok. Laga nos bisa ku bo ta resa bo palabra tur dia, bo ta hasi orashon. Si bo ta un persona ku konstantemente bo tin komunion ku Dios, mi ta imaginá bo, mi ta imaginá mi ku bo ta hasi bo petishonnan, bo ta hasi orashon pa bo famia, pa bo konosínan, pa tur hende. Esei bo ta purba hasi tur esakinan for e kabes òf ku bo Beibel, kual ta bon ku bo ta hasié ku bo Beibel. Pero e importansia di dokumentá bo relashon ku Dios. Dikon mi ta bisa e ta importante? Nan nos kuminsá na prinsipio. Nos relashon ku Dios ta dokumentá, spesífikamente den e Beibel. E Beibel ta un ehèmpel konkreto di dokumentá. Dikon Señor? Miles di aña pasá a inspirá pa medio di spiritu santu personanan pa skibi i dokumentá e promesanan, e mandamentunan, tur lokual ku Dios ta spera di nos. Amèn. Nos tur ta di akuerdo ku e ehèmpel perfekto di dokumentashon ta e Beibel. E Beibel ta un kopilashon di dokumentashon di diferente profeta, personanan, apòstel, reinan, huesnan, hendenan ku tur a dokumentá nan relashon ku Dios. Awor, mi perspektiva tokante di dokumentá bo relashon ku Dios ta, Así mi por duna un ehèmpel, atrobe mi tin un grupo di hende muhé, nos ta yama Strength and Dignity, den kual mi ta enkurashá mi amiganan pa nos tur por kana, pa nos tur kaminata ku Kristu Hesus. Awor, mi ta manda mensahenan regularmente ora ku mi hay un revelashon ku ta pa e grupo, mi ta manda bisa nan, ok, esaki ta e palabra, Dios ta manda bisa tal i tal kos. Awor, ami ta dokumentá tur kos. Mi tin un skref, mi tin dos skref, mi tin yen skref. Awor, dikon mi ta bisa ta importante pa bo dokumentá? Na nos bai na e prinsipio. Ora bo nase, e promé kos ku nan ta hasi ta registrá Vanessa a nase dia tal fecha, tal aña, na tal kaminda, anto esei ta nan ta dokumentá. Dikon? Pa ora ku tin nesesidat bo por bai bèk i buska e dokumentashon i asina find out ok bo a nase riba un djadumingu na hospital, na kraamkliniek, na Kòrsou, asina for di bo mama ku bo tata etsetera etsetera. E mesun kos na mi perspektiva ta importante den bo relashon ku Dios. Dikon? Ora ku bo ta dokumentá bo relashon ku Dios esei ta nifiká ku unu. Famoso drink pa nos por sustenta e garganta durante di e live. Aha. Dikon ami ta importante pa bo documenta bo relacion cu Dios? Pa e mesun principio. Ok, bo a cuminsa bo caminata cu Dios, bo ta lesa bo Bijbel diariamente, un versiculo a papia na bo curason, Dios a revela algo den e versiculo specifico aki pa bo. Por e buki tin miles di versíkulo. Awor, laga nos bisa ku bo a sigui lesa, Dios a revelá algu den e versíkulo ei pa bo ku ta, laga nos bisa, apliká pa bo bida, algu pa duna bo guia pa bo por krese den bo relashon ku Dios. Oke? Bo no a skibié. Den e momento el a papia na bo kurason, anto bo a sigui lesa bo Beibel, bo a sigui hasi orashon, un par di dia a pasa. Awor, pa ami, kiko ta e importansha di dokumentá? Ora bo bai bèk den bo dokumentonan, manera por ehèmpel, mi tin eskrito un komo oki, pero manera tur e lifenan, ora ku Señor revelá nan na mi, mi ta skrèf nan uit, anto mi tin nan den e skrèf. Amen. Eventualmente un dia nan nos bisa aki seis luna ku si mi ke bai bèk anto wak tur e temanan ku nos a toka kaba, anto kon nos a toka nan, kon mi a papia tokante di kiko nos a papia durante di e life nan mi por bai pasobra mi tin nan dokumentá. Dus esei ta e mesun kos ku mi mi kier mustra bo awe pa bo dokumentá bo relashon ku Dios skibi e versíkulo. Awe un di sèptèmber e versíkulo tabata ta tal. Anto kiko mi a saka afó? Tal i tal i tal kos. Anto yori mi a hasi orashon pa Señor por guia mi den mi finansas. Mi ta djis duna un ehèmpel kon bo ta dokument'é. Anto eri mi a pidi Señor, Señor, duna mi e sabiduria pa mi por maneha mi finansas na e mihó di mi abilidat, asina anto e ora ei pa mi sali for di tal i tal kos òf pa mi por logra tal i tal kos, anto pa skibié un di sèptèmber binti 25. Basi e orashon ei, anto mi a bisa den vários di mi livenan, orashon ta preparashon di kaminda. Señor ta disidí kiko su plan ta, pero e orashon ta preparashon di kaminda, bo ta hasi bo deseo konosí na Dios. Anto e ora ei, Señor ku den su divino gloria, si e. deseo ta kuadra ku su plan, e ora ei e ta kumpli ku esei. Awor, bo a pidi Señor pa yuda bo tal tal kos? Na nos bisa ku pa aki tres luna bo a hasi orashon, bo a bin ripará, Ata, mi finansa ta bayendo hopi bon, ègt Dios danki. Pero bo ke konta un testimonio, bo ke konta un hende, bo sa, ey, bo sa, Dios ta bon, Dios a, si Dios ta hasié pa mi, por hasié pa bo tambe. Awor bo no a dokument'é, bo no a skibi ki bo a pidi Señor, bo no a skibi e versíkulo ku bo a lesa, ku bo a deklará por ta riba bo finansasnan, bo no a hasi nada di esei. Bo no a skibi nan, a hasié den e momentu ey, Señor a kontestá bo bo pregunta. Kòrda bo, nos Bida ta un testimonio bibu di lokual Dios ta hasi den bida di den bo bida, anto esei ta un testimonio pa otronan. E ora ei, bo ta bai bisa, Bo sa, Vanessa, di bèrdat bèrdat mi por bisa bo di eksperensia, Señor ta skucha bo orashonnan, bo pidié tal tal kos, anto el a hasié pa mi, anto si e por hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Anto Vanessa ta puntra bo e ora ei, Ok, great, kua versíkulo? Pa mi tambe por usa e mesun versíkulo. Awor bo no ta kòrda, pasobra bo no a skibié, bo no a dokumentá bo relashon ku Dios. Anto einan mi ke yega. Dios a dokumentá e Beibel pa nos. Esaki, Salmonan ta tur e kansionnan ku David a kanta pa Dios. Anto, nos tin Mateo, Marko, Lukas, Juan. Ta ègt e Evangelio. Nan a kana huntu ku Hesus i nan a dokumentá kada un suseso pa e hendenan ku ta bin. Mesun kos bo tambe ta dokumentá pa bo mes. Pasobra atrobe bo dokumentashon di bo relashon eigenlik ta pa bo, no ta pa òf ya, unless ku Dios pone riba bo kurason aki dies aña pa bo skibi un buki. Pero loke ku mi ke mende ta ku mane awor aki mi tin eksaktamente dies aña ku mi a bautisá ku mi tin un relashon íntimo i personal ku Dios ta tin ups and downs. Asta den e downsnan mi a dokumentá, mi a skibi. Poko dia mi ta scroll den mi telefòn anto mi a haña un anotashon. Ora mi a les'é, awa basha for mi wowo pasobra mi di, Wow Vanessa, awe ta binti 25 anto wak kon Señor a kambia e situashon ei kompletamente pa bo. Wak kon Dios a kontestá bo pregunta. Wak kon Dios a a kontestá bo orashon. Anto e ora ei dokumentá ta un manera pa bo por bai bèk i rekonosé Dios su bondat riba bo bida. Anto mi ta bisa bo, no solamente den downs, pero den ups tambe. Dikon? Paso, kòrbon, bida ta yená ku ups and downs. Tin shete aña di baka flaku, shete aña di baka gordo. Ke men, den e añanan shete di baka gordo, ora ta bo ta den baka flakunan, bo por bin kòrda manera, e e no, Dios a hasié pa mi un bia kaba, e por hasié atrobe. Anto den e momentonan di baka gordo, ora bo tin dokumentá e baka flakunan, tambe bo por kòrda manera, he e, wak for di unda Dios a saka mi. Ke men, dokumentashon di bo relashon ku Dios ta un manera pa bo por konta bo bendishonnan, pa bo por hasi memoria di unda Dios a hiba bo, for di unda el a saka bo, te na unda ainda bo por yega. Ke men konstantemente Dios ta move, su man ta move den nos bidanan. Anto pa motibu ku nos lo ta dokumentá nos relashon ku Dios, nos lo bin ripará e ora ei kon Dios su man ta move den nos bida, kon Dios ta bendishoná nos, kon tur dia di nobo e ta mustra nos su bondat. Anto mi ta bisa atrobe asta den e momentunan duru. Bon nochi tante Betty, Dios bendiciona bo un siman. Sí, hasta den e momentonan duro. Esey ta nifica e ora ey cu ora bo documenta bo relacion cu Dios, bo ta haci posibel pa e Vanessa di futuro por kòrda kon bon Dios ta p'e, tabata p'e den pasado, kisas den su presente, anto e riba bo por keda konfia Dios pa un futuro yená ku speransa. Amen. Awor, ya komo ku semper mi ta mi ta pasa den e, m'a bisa eigenlijk, eigenlijk mi no mester pasa den niun versíkulo awe nochi, paso ate aki. Prueba rotundo di e dokumentashon di Dios su relashon ku hende. Pero, nos ta bai e ora ei pa nos por, den e versíkulonan, algun mi no tin hopi, pa nos por rekordá dikon nos ta dokumentá nos relashon ku Dios. Amèn? E ora ei, na nos kuminsá, ku mi ta hasi un pregunta, anto si bo kontesta ta sí, bo ta manda un na nos wak aki nos ta laga nan manda wei. Gloria a Dios. Esnan, e dos mannan asina ku ta bisa gloria a Dios. Aleluya. Amèn? Bo ta di akuerdo ku e Beibel ta un dokumentashon bibu di relashon ku Dios? Bo ta di akuerdo ku e Beibel ta un dokumentashon bibu di nos relashon ku Dios? Amen. Amen, amen. Aha. Sí. P'esei den chat bisa mi zeker weten. Gideon a di zeker weten. Amen. Aha. P'esei ora ei nos lo bin ripará ku e dokumentashon pa atrobe. Nos ta, nan nos bisa nos ta mama, nos ta yu, nos ta ruman, nos ta kolega, nos ta hende en general ku ta biba den e komunidat. Nos ta kreyentenan, siguidornan di Kristu, anto e ora ei nos ta dokumentá nos relashon ku Dios. Nos ta bai den nos Beibel, nos ta haña palabra bibu tur dia pa nos kurasonnan. E palabra ta apliká den bo bida awor aki, na e momentunan aki, un di sèptèmber 2025, di e manera aki. Vanessa, dokumentá bo relashon ku Dios. Amèn? Ok, sorry. Nos ta dokumentá nos relashon ku Dios. Un di sèptèmber 2025. Kisas un di sèptèmber 2026, bo ta lesa e mesun versíkulo ku bo a lesa un aña pasá. Na e momento ei e ta bisa bo, Vanessa, tur lokual bo a dokumentá, awor bo ta bai skibié. Netjes, printe uit. Awor, ora ku bo a kuminsá dokumentá, bo ta dokumentá pa bo mes. Bo a skibié nechi, schrijf e uit. Awor bo tin dokumentashon puru di kon bo tabata na un di sèptèmber, anto kon a sniki bo aña a bai, 2025, 2026, a sniki anto hum un di sèptèmber 2026, bo ta wòrdu aserká, Ey, Vanessa kon bai? Bo sa mi ta mira ku bo relashon ku Dios ta bai yendo hopi bon. Tin posibilidat ku lo bo por konta nos bo testimonio riba live seka Seka Vanessa. Vanessa ta aserká bo pa nos pa nos papia huntu. Ta bisa algu. Bo tin e dokumentashon, dus bo ta bai, anto bo ta kòrda tur e kos bonnan ku Dios a hasi pa bo den e aña ei. Anto ora nos ta papiando bo ta bisa, Hòmbu, bo sa no Vanessa, na mi bisa bo. Un di sèptèmber aña pasá, un di sèptèmber 2024, mi bisa bo unda mi ta ta no, mi tabata tin X kos, whatever bo ta struggle kuné na e momento ei. Anto pa unu di yanüari si mi bisa bo ora mi a bai lesa bèk mi a mira ku pa un di yanüari Dios a kambia mi situashon, bo no ta kere. Anto esei dokumentashon di bo relashon ku Dios ta hasi pa bo. Mustra bo Ora Dios a move, su man a yega, Dios a hasi su mes presente den bo situashon, anto na e momento ei bo por realisá, Wow! Pasobra wak, kere mi tin biaha no, nos no ta ni realisá ku nos ta bibando den orashonnan kontestá. Anto kisas ku por ta abo ta hasi orashon konstantemente pa un otro hende. Nan nos bisa bo ta bo sa e situashon di ekis persona ku bo ta stima masha hopi mes, anto bo ta hasiendo orashon p'e. Bo a dokument'é, ok, un di sèptèmber 2025 bo a kuminsá hasi orashon pa e persona aki pa kambia su situashon. Señor, hasi bo mes presente den e situashon aki, duna sanashon, restaurashon, salbashon, whatever ta lokual ku bo ta pidiendo. pa e hende. Ora ku bo mira ku kos ei pasa, ku bo ta bisa manera, Wow! Wak kon mi orashon, wak kon mi a para den brecha pa e persona aki, m'a intersedé den su situashon, wak kon Señor a obra. Dus asina dokumentashon di bo relashon ku Dios lo hasi un diferensha hopi grandi pa bo mes, pasobra lo bo por rekonosé Dios su bondat den bo bida daadwerkelijk tras un tras di otro. Anto lo bo konta bendishon sin bo sa mes kuantu. Kon Señor ta bendishoná bo konstantemente den tur área di bo bida. Pero pa motibu e ora ei ku bo ta dokumentando bo relashon ku Dios, lo bo bin realisá mas i mas kon bon Dios ta pa bo. Amen. Awor aki nos ta bai na Salmo 105, versíkulo 5. Salmo 105, versíkulo 5. Salmo 105, versíkulo 5 ta bisa, Rekordá e kosnan milagroso ku el a hasi, su señalnan, e òrdunan saliendo for su boka. Mi ta ripití, Salmo 105, versíkulo 5 ta bisa, Rekordá e kosnan milagroso ku el a hasi, su señalnan, e òrdunan saliendo fo'i su boka. Ma e ta bisa nos pa nos kòrda, kòrda tur e kosnan milagroso ku Dios a hasi. Pero kon nos ta hasi kòrda tur? Nos no por keda kòrda tur fin nos kabes. Nos tin ku dokumentá nan, nos tin ku skibi nan. Señor a kontestá mi orashon. Mi a pidi Dios tal i tal kos. Mi ta hasiendo orashon pa tal i tal hende. Mi ta pidiendo Señor pa kòrda riba mi yunan òf pa mi yunan slag ku hopi bon punto. Kiko ta bo petishon? Skibié. Mi ta mi ta konfiando Dios pa sanashon. Mi ta konfiando Dios pa kambia mi asina. Ke men? Tur lokual ku ta e lokual ku ta bo petishon pa Dios, bo ta skibi nan. Ora ku bo haña un palabra, nan nos bisa Vanessa a bisa bo awe un di sèptèmber binti 25, kuminsá dokumentá bo relashon ku Dios. Anto mañan ku Dios ke ora bo bai den momentu íntimo ku Dios, ku bo bai den un momentu di orashon, bo ta bai ku bo skref, anto bo ta hasi orashon, bo ta skibi bo orashon, mi a pidi Señor, anto bo skibi hopi Si bo ke, bo ta skibi gewoon puntsgewijs, oke, m'a pidi Señor sanashon, m'a pidi Dios yuda mi ku mi finansa, m'a pidi Dios pa tal tal kos. Ke men bo ta skibi nan, to ora ku bo kaba di hasi orashon, bo ta bisa Señor mi ta pidi bo tur esakinan den nòmber presioso di Kristu Hesus, amen. Anto e ora ei bo a dokumentá bo orashon, bo petishon, anto nan nos bisa yori bo a bai lesa bo Beibel, bo a abri bo Beibel, Señor a bisa bo na tal i tal versíkulo, Vanessa, buska, buska bo Dios ku henter bo kurason, anto ami mes lo sòru pa bo haña mi. Anto yori bo ta bisa, ah ta wak Señor ta bisa mi ke men bo ta skibi versíkulo Jeremias 29, Versíkulo 11, Bo ta bisa e ora ei, Señor a bisa mi tal tal kos. Skibí. Asina e ora ei bo a dokumentá bo relashon ku Dios. E siguiente dia bo ta hasi e mesun kos. Asina kisas si bo tin un lugá fiho ku bo ta hasi orashon tur dia, pone bo blad, bo skreft einan ku bo Beibel. Anto e ora ku bo bai bo ta bo tin nan einan kaba. Bo ta skibi aden. Bo tin mester skibi nèchi, tin mester hasi nada. Bo ta skibié gewoon den bo handschrift diario kon tal ku ora ku bo bai bèk bo por lesa e informashon pa bo mes. Aha. Awor, e Beibel ta presentá dokumentashon komo un hèrmènt vital pa nos konservá bèrdat divino i registrá historia. Anto, e ora ei tambe e ta mustra nos e kompromisonan ku e ser humano tin ku Dios i Dios tin ku e ser humano. Dios mes ta wòrdu presentá komo esun ku ta warda e registro. Pasobra e Palabra ta bisa nos ku e Beibel ta inspirá dor di spiritu santu. Ke men e ora ei Dios mes a haña ta nesesario pa dokumentá su relashon ku nos. Amen. Pues e ora ei, kuantu mas nos dokumentá esun di nos individual ku Dios? Bo ta mira vários kaminda den Beibel ku tin hendenan ku a hasi e dokumento di e historia. Des eur di Moises, por ehèmpel, a haña e diesdos mandamentunan, nan a dokumentá. E profetanan, e apòstelnan, m'a menshoná awe, Mateo, Marko, Lukas, Juan, Pablo, nan tur a dokumentá, Tito, nan tur a dokumentá e relashon ku Dios. Nan a skibi karta, nan a skibi nan eksperensia ku Kristu Hesus riba mundu, tur eseinan. Dus e ora ei kada un di nan a dokumentá nan relashon ku Dios, nan relashon ku Spiritu Santu, nan relashon ku Hesus. Kermen, e ora ei loke ku mi ta bisando bo no ta nada nobo ku mi a diskubrí, mi no a inventá e wil, Solamente mi ta usa, mi ta hasi uso di e wil eksistente kaba. E wil eksistente ta ku e e apòstelnan, e profetanan, e personanan den Beibel, nan tur a dokumentá e relashon ku Dios. Pero ta Dios a inspirá nan pa dokumentá nan relashon kuné. Amèn. Dus e ora ei, outomátikamente bo ta mira ku Dios tambe ta aprobá e dokumentashon di e relashon. Entonces e ora ei laga nos laga nos kòrda ku dokumentashon ta wòrdu enfatisá pa rekuerdo. Bon nochi Sheina, Dios bendishoná bo, wèlkòm. Pa siña i pa sirbi komo un testigu di e palabra. Men bo ta dokumentá pa bo kòrda pa bo siña di bo foutnan i òf for di loke ku for di bo foutnan òf for di lokual ku Dios a hasi pa bo, paso bo ta siña, bo ta kòrda e ora ku ami a pasá, por ehèmpel, Dios a kontestá mi mi orashon pasobra mi a bai den ayuno, mi a hasi ayuno i orashon, anto e ora ei mi a haña un kontesta mesora. Ke men bo a siña ku, ha, pa mi a haña un kontesta mesora e ora ei ta ayuno i orashon mi tin ku hasi. Esei dor ku bo ta dokumentá, bo ta dokumentá bo relashon ku Dios. E ora ei bo ta haña sa ku bo ta rekomend'é, bo ta you know, bo ta dokument'é pa rekuerdo, pa bo siña i pa e ta un testigu di e palabra di Dios, di e bondatnan di Dios. Ke men e ora ei bo por bai bek anto bo ta testiguá na bo mes, Hata si Dios a hasié pa mi bia pasá, e por hasié e bia aki atrobe. Pasobra dokument'é, bo tin e skibí ku Dios a saka bo for di tristesa, òf ku seka Dios bo haña konsuelo, òf ku ayuno i orashon a move e man di Dios. Amen. Tur esakinan bo ta bin ripará e ora ei ku dokumentashon di bo relashon ku Dios ta benefisioso pa bo mes. Pasó, mesun kos ku Dios a dokumentá su relashon, su petishon, su su kondishonnan, su mandamentunan pa nos por haña ketu bai awe den binti 25 un di sèptèmber aki. Ora abo dokument'é tambe e ta yuda pa bo mes. Pasobra mi a bisa ku nos relashon ku Dios ta un no dinámiko. Tur dia di nobo, den kada seizun di bo bida, lo bo keda eksperensiá e Palabra di un otro manera den bo bida pasobra kada eksperensia, kada bia ku bo bo estado sivil, físiko, mental, edat, tur eseinan kambia, bo ta haña otro eksperensianan, otro konosementu, bo ta haña mas komprondementu, anto e ora ei, ora bo a lesa e Beibel sinku aña pasá el a bisa bo A, ora bo a lesa kuater aña pasá el a bisa bo A, B, ora bo a lesa tres aña pasá el a bisa bo A, B, C, asina ke men bo ta keda evolushoná, bo relashon ku Dios ta keda evolushoná, bo konosementu, komprondementu pa e Beibel tambe. Pero e palabra a keda mesun kos, e no a kambia. E palabra ta e mesun palabra ku nan a skibi 2000 aña pasá, 2500 aña pasá, ta e mesun palabra ku bo a lesa kuater aña pasá, ta e mesun palabra ku bo a lesa ayer. Ta e mesun. Pero pa motibu di bo kresementu personal, ta buta ku e palabra ta keda revelá kosnan nobo na bo. P'esei ora ei bo relashon ku Dios ta dinámiko. Pa e motibu ei bo mester dokument'é. Amèn? Amèn. Bo sa bisa amèn. Si bo ta di akuerdo bisa amèn. Oke. Awor, mi ta bisa bo esaki pasobra mi ke enfatisá lo siguiente, Unu, pa bo skibi bo orashon, bo petishon. Dos, pa bo skibi e palabranan ku Dios ta duna bo. Ke men, skibi bo orashon i bo petishon. Skibi e palabranan ku Dios ta duna bo. Kontes, skibi e kontestanan riba bo petishonnan, riba bo preguntanan, riba bo orashonnan. Anto si Dios koregí bo, si Dios duna bo guia, si Dios enkurashá bo, si Dios duna bo un revelashon, si Dios duna bo un proyekto nobo, un pensamentu nobo, skibi nan tur. Òf despues bo por wèrk nan uit. Paso tin bia Dios ta bisa bo un kos awoki, anto bo sa manera sa pasa mi ku Señor ta bisa mi ora mi lanta fi soño tin bia hopi bia ora mi lanta fi soño mi ta lanta sinta mi wèker ta bai mi ta lanta sinta pa mi bai mi momento di orashon seis ora di mainta n'e momento ei prome ku mi hasi orashon ku tur kos mi ta habri mi wowo Spiritu Santu ta bisa mi esaki ta e tema awe òf esaki mi ke pa bo papia ku Òf esaki mi ke pa bo hasi. Dus, mi ta haña e revelashon n'e momentu ei. Ora mi bai den mi momentu di orashon òf ami ta den estudio bíbliko ku Tana, ku ta mi amiga ku nos ta hasi orashon kuné, ami kuné ta hasi orashon meinta, mi ta haña por ta e uitwerking òf e versíkulo. Anto mi ta bisa, Ey, bo sa Dios a bisa mi tal tal kos. E ta bisa mi, Sí, ah, oke, great. Anto nos ta wak ku mi tin ke den otro òf Nos ta, mi, e ta bisa mi, ah, bo ta kòrda tal palabra? Asina. E señora ei nos ta spar, manera nan ta bisa na hulandes. Pero, mi ta dokumentá tur kos. Mesora mi ta skibi e versíkulo, mesora mi ta skibi. Ora ku Señor bisa mi, mi ta bai, mi ta skibi, ok, Dios a bisa e tema di e tópiko djawe ta tal, òf mi mester papia, òf mi, ami mester koregí. E revelashonnan no ta tur biaha ta kos leuk. Tin biaha Señor ta bisa mi, Vanessa, nos tin ku traha riba esaki. Pasobra mi no ta sinti ki nan hunga niun ròl, di santu ni di laman, por sierto. Ami ku Tana ta bisa ku e palabra a slèp mi awe. Ke men, no ta solamente Revelashonnan kos great. Tin bia Dios ta bisa bo, Vanessa, come up, ban pa bai. Ki ta pasando? Awoki si nos tin ku drecha esaki. Anto hasta eseinan mi tin un bia, esei si, esaki si ta manera un par aña pasá, shete aña pasá of so, mi tabata, mi tabata na dieet, anto mi a bisa Señor, Mi ta primintí bo ku mi no ta bai kome anochi mas. Anto mi gusta bisa e koi pasobra e e dia ta e promé bia ku ègt Señor a slèp mi. Mi no ta bai kome mas anochi, mi a bisa Señor. Awor bo ta primintí koko bo por kumpli paso ta komo ta si nunka mas kome anochi. Pero okey, mi ta sa, mi a primintí koko ku mi por kumpli pero mi a bisa Señor mi no ta bai kome anochi mas, a bai hopi bon un luna. Despues mane dje, despues mane seis siman, despues mane ocho siman asina mi ta kòrda bai Bijbel studie, mi sali trabou, ta druk na trabou mi no a kome, bai Bijbel studie mi no a kome. Ora mi a sali Bijbel studie mi mi prima di ey ban ban kome, mi di amo ta mi kome un biaha asina, mi bai kome, mi bai kas kome dushi. Kas, a drumi, lanta e siguiente dia, bo bai hasi orashon mas mi konan kon normal, e anochi bo bolbe, bo dia bai crazy atrobe, mi a bolbe bai truki pan. So, dos biaha no ta hasi nada toh? Awel, e siguiente mainta mi a lanta, mi ta sinta ta hasi orashon, mi a tende mi espiritu, spiritu santu a bisa mi tal i tal versíkulo. Mi di, huh? Abri mi versíkulo asina aki no. Slap! Asina mes, Joanne, asina mes, Dana. Slap! Mesora, Señor di, No primintí kos ku bo no por kumpli. No primintí kos ku bo no por kumpli. Pasobra primintí kos ku bo no por kumpli ta piká. Kon ta? Dor mi a pidi Señor pordoná mi ku mi a primintí kos ku mi no por kumpli. Anto mi no ta primintí kos ku mi no por kumpli mas. Mi semper mi ta pidi Señor pa e por yuda mi pa mi por logra e lokual ku lo mi ke logra. Pero awor ku mi no ta primintí Dios mas, mi ta purba, anto mi ta bisa Señor tambe, hopi bia ku mi no por riba mi mes ke men. Ya, mi ta konfia riba dje pa e por hasi e pan. Pero mi no ta permití mas. Pero esei mi ke men ku bo tin ku dokumentá. Pasobra imaginá bo, maña e slap ei, awor ku mi bai bèk mi por mira manera geslapt. Paso bo a primintí koko bo por kumpli. Pasobra e no ke primintí sin kumpli. Ha, e spiritu ei ta presentá tur djaluna na mi porta. Johnny ta p'esei e no ke tei no. Pasobra e no ke primintí sin kumpli. Awel si. Ta pasa, ta pasa. Pero ya nos ta, nos ta purba e ora ei pa, si nos por bai bèk, pa mi rekapitulá, nos tin ku purba e ora ei pa nos por dokumentá nos relashon ku Dios konstantemente pa nos mes. Pa Pa unu, nos por mira Dios su bondat den nos bida, pa nos por konta nos bendishonnan, pa nos por sa ora ku Dios a kontestá nos nos orashonnan. Pasobra tin bia nos ta lubidá, Dios ta hasi asina tantu kos pa nos konstantemente, tur dia di nobo Dios ta hasi kosnan pa nos. Wak, e simpel echo ku Dios a laga bo lanta for di bo kama mehinta awe, ba lanta, ba hala rosea, bo ta ei ke tu bai Dios a hasi un milager den bo bida. Eri, bo ta dokumentá tur dia di nobo, bo ta keda mira, ok, nuebe, dies, diesun, bintidos, ke tu bai bo tei? Amen, ke men. Asta esei ta un kos ku bo ta, ora bo wai bèk bo ta mira, ah, ok, anto bo por mira tambe manera, ah, si, aki nan manera kaya fonti, ke mi ta mira, mi ta mira trinta, 31, pero mi ta mira un. Mi ta mira dos, mi ta mira tres. Bo tin un siman ku bo a bai kaba ku bo, bo no ta tin komunion ku Dios. Anto, hopi bia nos ta sinti nos manera alehá. Nos ta sinti manera, e, e palabra no ta bisa mi nada mas. Òf, e, e, Dios no papia ku mi dianan aki. Pero ora bo bai wak den bo dokumentashon, bo tampoko no papia nada kuné. Awor komo ke e papia ku bo si bo mes no ta papia kuné? Ha? Komo ke e kontestá bo kos ku bo no a pidi òf bo no a puntra òf bo no ta tin komunion kuné? Ke men, e ora ei dokumentashon di nos relashon ku Dios ta hasi nos konsiente di Dios su bondat, su grasia, su miserikòrdia ku e ta mustra nos tur dia di nobo. Anto e ora tambe bo por mira kiko ta bo puntonan di struggle. Nan nos bisa ku aña pasá mi tabata struggle ku tal kos, anto mi a bai hopi bon algun luna, anto despues a nan nos bisa un un ehèmpel, aña pasá, no un ehèmpel di mi mes personal pasobra nos ta ril riba e kanal aki, aña pasá mi ta tin hopi gana di lanta mi hinta di hasi orashon ku Dios, pero gana no tabata sufisiente pasobra mi no tabata hasié. Mi ta lanta bon bon seis siman of kuater siman mi ta goed bezig, anto awor despues di kuater siman m'a stop pasobra mi ta kansá, anto ya. Awor ki mi por bisa ku mi tin segun mi for di mei, mi tin mi otro mi for di mei mi ta lantando tur dia seis or aki aya give or take un bia of dos tres ku mi no a lanta. No trai otro si, pero mi a bisa un dia ku mi ta hopi kansá, anto Señor, mi pidi Señor pordona mi, anto mi ta lanta mas lat hasi orashon. Pero ku mi tin sigur konstantemente ta bai lanta seis or meinta hasi orashon lunas. Anto mi ta haña ku esei ta hasi mi mas fuerte, no solamente físicamente, pero mentalmente, spiritualmente. Pasobra ora bo tin consistencia, wak, Señor no ta exigi hopi di nos. E ta exigi pa nos por stim'El cu henter nos corazon, cumpli cu Su mandamentonan y stima nos próhimo manera nos mes. Anto e ora ei, pa bo por tin fortalesa constantemente pa bo por sigui haci e locual cu Dios ta rekerí di bo, bo tin ku tin bo tin ku tin relashon kuné, bo mester tin komunion kuné, bo mester por tuma tempu ku Dios. Pues, den e dokumentashon e ora ei lo bo bin realisá ku, wow, Vanessa, bo tin sinku, seis luna bezig konstantemente ku Dios, anto e ora ei bo ta mira e diferensha entre Ora ku Señor a kuminsá papia ku mi, por ta sinku luna pasá, nan nos bisa, Señor ta nami un versíkulo, bo sa, un kontesta aki. Anto awor kon, por ehèmpel, e livenan aki ta wòrdu, aha, mei mes, Tana di, si, mei mes, for di mei nos ta bezig. Anto e ora ei, kon e. motibu pakiko mi ta haña e inspirashonnan ku mi por wèrk uit e livenan. Anto hopi bia ora mi wak e livenan bèk no, bosan por ta bosan no ta kere. Ora mi wak e livenan bèk, so mi tin tin bia mi ta wak nan pa mi por saka manera un highlight, un parti ku mi a gusta pa mi post. Tin bia mi ta pensa Ora mi ta wak e live nan manera ta mi mes. Pero bo ta realisa ku ta Spiritu Santu ta papia pa via di bo. Ku bo ta papia ku Dios, anto Dios ta inspira bo dor ku bo ta lesa bo Beibel, bo tin komunion konsistentemente ku Dios, Dios ta inspira bo, e palabra ta bira parti di bo vokabulario, anto e ora ei bo por papia fásil. Mi so. Ami ku mi kasá. Mi kasá ta sintá, direktor tékniko ta sintá na computer ta deal ku muzik, sonido, mic, eseinan. Anto ami ta papia ku mi telefòn. Ku bosnan. Anto yori, téknikamente mi ta gewoon sintá práktikamente ta papia mi so aki den nan. Aha, Tana ta bisa e ta papia atraves di bo, basta bo abo ta den komunion kuné. Sí, esei mi ke men. Dus yori mi relashon ku Dios ta asina aktivo ku mi ta mi ta wòrdu mi ta sòru pa mi por alimentá mi espíritu pa asina Spiritu Santu por papia pa via di mi. Pero bo no por hasi si bo no ta lesa bo Beibel, pasobra kon Spiritu Santu por trese un un palabra na bo memoria ku bo no ta lesando. Bo no ta buska Dios. Anto dokumentá. Skibi bo kosnan. Des e ora ei bo ta dokumentá pa bo por bai bèk i rekordá, pa bo por bai bèk i siña, i pa bo por bai bèk i usa e dokumentashon komo testigu di e lokualnan ku Dios a hasi pa bo. Mesun kos ku e Beibel ta pa nos. Amen. Entonces eri kon ami ta hasié? Um, esaki ta un sugerencia. Dus e ora ei bo por busca si tin otro métodonan. Um, tin método SOAP. Mi no sa si bosan konosé. Esei ta S-O-A-P. E ta skritura, observashon, aplikashon ku orashon. Di mes na na papiamentu, pero um, ta Scripture, Observation, Application and Prayer. Dus eri bo ta lesa e versíkulo, bo ta skibi un opservashon, bo ta analisá e versíkulo, bo ta skibi kon e por apliká den bo bida i bo ta hasi orashon tokante di dje. Dus esei ta un método so, mi no ta usa esei, ami ta usa mi mes método pero mi ta bisa bosan kon mi ta hasié. Anto tin un manera induktivo kaminda bo ta opservá, interpretá, koralá, anto apliká. Dus kon kon bo ta les, bo ta observá, bo ta haña e skritura. Anto bo ta interpret'é. Kon bo ta interpret'é? Bo ta bisa manera, okey, e skritura ta skibí, nan nos bisa bo ta wak e background di e skritura, ken a skibié, pa ki motibu el a skibié, kiko ta ta e situashon na e momentu ei den kual e skritura a wòrdu skibi. Anto e ora ei bo ta kompará e situashonnan, nan nos bisa bo ta kompará bo bida aktual òf e situashon aktual ku e lokual ku e skritura ta interpretá. Anto e ora ei na final bo por bisa kon bo ta apliká esei, kon bo ta apliká e Skritura den bo bida, den bo bida diario, den bo matrimonio, den bo trabou, den whatever ku ta lokual ku e Skritura a wòrdu revelá na bo p'e. Amen. So e ora ei, e métodonan aki ta enserá pa bo lesa e teksto, pa bo lesa e djaserka, dus e ora ei nos ta lesa pa kalidat i no pa kantidat, nos papia di esei poko dia nai. Anto bo ta hasi bo mes pregunta pa bo por komprondé. Dus kiko ta e nifikashon, kiko ta e konteksto, pakiko nan a skibi e skritura ei. Nan nos bisa bo ta lesando Juan, anto bo a mira ku Juan a skibi un kos, anto e roti sa manera unda Juan ta ta den momento ei. Di ki e ta papiando? E ta papiando di Hesus. Oke, nan ta na tal stat. Anto kiko ta ta e situashon den momento ei? Señor, kiko ta ta e tema di e parabola? Dus asina bo ta analisá e skritura, e versíkulo, e porshon. Anto bo ta identifiká e konteksto, bo ta identifiká e tema, bo ta identifiká kon bo ta konektá e pasashi ku bo bida diario, anto bo ta hasi orashon tokante di dje. Dus eseinan ta metodonan nan nos bisa ofishal ku hendenan ta usa pa nan por dokumentá nan nan nos bisa nan nan relashon ku Dios. Ke men ora ku nan ta bezig ta studia e palabra òf nan ta lesando nan Beibel asina. Ami ta nan nos bisa strukturalmente, pasobra mi ta lesando strukturalmente vários kaminda den Beibel. Pa pret ke ta zona. Pero mi ta mi ta lesando strukturalmente Evangelio, dus Mateo, mi a kuminsá mi ta kabando ku Mateo. Mi ta lesando Salmo strukturalmente, Proverbionan strukturalmente, anto mi a kuminsá tambe ku Predikador strukturalmente. Ke mi ta lesando asina, pero atrobe ta dependé manera ki mi ta bezig kuné anto kua mi ta sigui. Pero asina mi ta lesando e ora ei Mateo, alabes ku Salmonan, alabes ku Proverbionan, alabes ku Predikador. Anto e ora ei a base di esun ku mi ta lesando na e momentu ei, mi ta haña por ta laga nos bisa un revelashon, Señor ta mustra mi algu, mi ta skibié, anto mi ta wèrk e uit. Anto e ora ei a base di e pregunta ku mi hasi mi mes, laga nos bisa, okey, dikon Dios a bisa mi e koki? Wanneer poko dia nai nos a awe meinta. Awe meinta ta historia di dos parti. Awe meinta Tana puntra mi, ah Vanessa nos a lesa Ezekiel 36 poko dia nai? Mi a bisa si. E di mi ta kòrda. Anto ora nos bai wak. Mi bai wak den mi skref, mi a mira ku si nos a lesa Ezekiel 36. Anto nos a kuminsá na kurason nobo. Señor ta duna bo un kurason nobo, un spiritu nobo. Anto nos a papia, anto mi ta bis'é. Bo sa, mi tin un sierto sintimentu pa motibu ku mi a kuminsá ku e livenan, esei ta den kuminsamentu di e livenan, so tin por ta un par di dia bezig, anto mi ta sinti mi konfundí, un tiki tiki san, mi tin miedu, etsetera, i un pida pida kos. Anto el a bisa mi dikon, anto mi a bis'é, si, mi sa, bo sa? Ya, anto mi splik'é kiko e sintimentu ta. Anto nos a sigui lesa, anto e ora e palabra a bai Na final, nos a sigui, nos a sigui papia, nos a hasi orashon, anto mi a, nos kabia hasi orashon, mi a habri e Beibel, òf mi a laga e Beibel, anto mi wowo bole kai na Ezekiel 36, pero ta mas leu, ta ta na 33 pa 36, mi a kuminsá lesa, anto e tabata papia tokante di, Tana ta bisa yes, e tabata papia tokante di e promesa ku Dios a. a restaurá nos di tur lokual ku nos mes a kousa. So, eigenlijk e tabata papia di un siudat ku tabata den ruina, anto ku Dios lo rekonstruí pa ora hende pasa nan bisa, Hey, bo ta kòrda e siudat e tabata ruina pero wak komunita el a bira. Asina anto, esei e ora e apliká den e lokual ku mi tabata bisa Tana den momento ei. Anto e ora ei m'a dokument'é, m'a skibi, etsetera, etsetera. Anto e ora ei awe, ku ta manera un par di siman despues, Tana ta bisa mi, Hey, Vanessa, nos a nos lesa koki kaba? Pasobra mi tin manera, el a manera mark'é òf so, anto e ora ei, pero no nos un no nos no a kòrda. Mi di ku nan beu wak, anto e ora mi a bladra den e skref, nan bisa, Sí, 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 nos papia tal tal kos. Anto e di, Ah, sí, oké. Dus e esei dokumentashon ta hasi pa bo, pa ora ku bo por bai bek i rekordá, bai bek i siña, bai bek i e palabra ta testigu di lokual ku Dios a hasi pa bo. Pasobra mi ta bisa bo san, awe sinta akinan un di sèptèmber binti 25, mi no tin e sintimentu ei mas. Mi no tin e miedu. En kambio, nos ta kontentu, si bo san wak mi background ta fenomenal, mi kasá ta all in ke kos di life aki, ke men ami ta bin, mi ta bai, mi ta skibi mi palabra, mi ta haña inspirashon, nos ta prepará djaluna, djarason, djasabra nos stay, den nòmber di Kristu Hesus, anto e palabra ta kla, e background ta kla, e kurasonnan ta kla, nos ta bai tira e simianan. E ora e Señor ta prepará e kurasonnan pa nan kai den bon tera, pa nan duna hopi fruta, pa Señor su gloria. Amén. Dus e ora ei, documentacion ta haci esei pa bo. Cu bo por bai bek y corda kico Señor a bisa bo, kico Señor a mustra bo, kico Señor a revela bo. Na nos bisa cu Dios a buta un proyecto riba bo curason of Señor, bo a bisa Señor, yuda mi cu mi finanzas pasobra mi ke cambia mi cas. Mi ta djis bisa algo. A bis'é un di januari, Señor, mi ke cambia mi cas. Despues banda di februari nan si bo a mira un un kos bisa si e señor mi ke kuater kamber anto pasobra mi yunan mester kada un nan espasio etcetera bo a skibi loke bo ke señor mi ke tal tal kos. Banda di yüni ta sali un reaksi òf un atvertensia. Bo ta reagé riba dje. Bo ta bai wak e kas. Ha ta leuk, kas ta leuk, great, tur kos. Bo ta bisa si mi ke e kas, bo ta haña e kas. Ora bo bai wak den bo dokumentashon, nan nos bisa ku por ta praktikamente asta e koló di e muraya, amen, Tana di su testimonio, asta e koló di e muraya por ta bo a pidi Dios anto el a zòrg. Bo ta djis bisa algu paso bo ta dokumentá lokual bo ta hasi petishon riba dje, ora ku Dios kontestá bo pregun bo petishon no, bo por bai bèk. Anto bisa testimonio. Anto bo ta mustra e hende, bo ta bisa, hey, wak aki, akinan m'a pidi Señor pa Dios bendishoná bo, welcome, bonochi, pa tal i tal kos, m'a pidi Señor, anto wak mi kas awo. Wak mi sanashon, wak mi salbashon, wak kon Dios a restaurá mi. Entonces e ora ei e dokumentashon di bo relashon ku Dios ta un testimonio di e bondat di Dios den bo bida. Anto atrobe no ta importá si ta ups òf ta downs, e ta un dokumentashon, e ta un testimonio di e lokualnan Dios ta hasi pa bo, pasobra asta den e downsnan, e Palabra ta bisa nos ku tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta yamá segun Dios su propósito i ta stim'é. Tur kos. E no ta bisa algun kos. E no ta bisa kos bon so. E no ta bisa kos malu so. E ta bisa tur. Tur. Asta si nan ta konsekuensia di bo desishonnan. O Tana ta bisa, Ora bo dokumentá, bo ta realisá tambe kon e proseso ta hasi bo mas fuerte. Amèn! Dios ta permití nos pasa pa tèst nos fe. Tin bia, aha, bo ta pa, anto e Palabra ta bisa ku bo ta pasa den kandela, anto bo no ta kima. Bo ta wòrdu purifiká, pero bo no ta kima. E, e, e awa ta brutu, pero no ta bai ku bo. E ta bisa nos ku e arma ta forma, pero e no ta prosperá. Anto dor ku bo ta dokumentá, bo ta mira e arma a forma. Bo ta mira e laman ta brutu. Bo ta mira ku bo a pasa den e kandela. Anto asina e palabra, e dokumentashon di bo relashon ku Dios, esei ta e testimonio e ora ei di kiko Dios a hasi pa bo ora bo a pasa den e prueba, ora bo a pasa den e proseso, ora ta ta ora tabata konsekuensia di bo desishon. So no ta tur bia ta Dios, tin bia ta nos mes tambe. Pero asina tambe bo ta mira ku tòg Dios a bin i hasi su mes presente, anto laga asta e konsekuensia di bo desishon obra pa bon na final. Amen. Amen. Nos tin ku djis kere. Anto bo tin ku dokumentá, bo ta dokument'é e ora ei pasó ora ku bo bai bèk. Ku awa ta basha fo'i bo wowo por ta di gradisimentu. Awa ta basha fo'i bo wowo pasobra Dios su grasia. Awa ta basha fo'i bo wowo, amèn, danki pa su grasia, amèn, Tanta Diomara. Òf ta pa su miserikòrdia, òf ta pa su pordon, òf ta pa restaurashon. Awa ta basha fo'i bo wowo, bo ta mira ateki testimonio, testigu di e palabra ku Dios a pone den bo bida, bo dokumentashon di bo relashon ku Dios. Desori ami ta djis skibi, ami ta gewoon, ami ta gusta skibi, mi ta mi ta gusta skibi, mi ta kere ta un don ku Dios a duna mi, pero ami ta djis skibi, tin bia mi ta skibi, mi ta lesa e kos anto yori mi ta kuminsá skibi, anto tin bia Mi ta kuminsá skibi, anto despues e ta manera sinku página. Pero tin bia ta tres frase tambe. Señor ta bon, danki. Aleluya, gloria na Dios. Esaki el a bisa mi, m'a pidiele, anto awe mi a mira kontesta di mi petishon. Dios ta hopi bon. Amen. Entonces ora ei anto ku fecha. Ora pone bo fecha, pa bo sa ku ta un di sèptèmber binti 25, bo a skibi e koki, Señor revel'é na bo, bai un kontesta, bai un bai un korekshon, bo haña un enkurashamentu. I mi a por bisa, Señor, yuda mi. Señor, yuda mi. Manda un alma, manda algu. Señor, yuda mi. Señor kontestá mi. Anto tin mia bo ta e kontesta. Por ta bo ta subi live asina ke Señor ta bisa dokumentá bo relashon ku Dios. Ata bo kontesta. Bai kumpra bo skref. Anto kuminsá skibi tur lokual ku Dios ta hasi pa bo. Tur lokual ku bo ta pidi Dios, tur lokual ku bo ke pa Dios ta hasi den bo bida. Asina tambe pidi, hasi bo petishonnan. Spesifikamente, Señor, mi ke un kasá haltu ku barba, kabe bashí, good looking. Ah, mi kasá. Anto e riba taña un. Señor ta manda e pa bo. Che ta hari. Pero hasi bo petishon. Mi ta kòrda nan ta, mi ta ta kanta den un kor anto e e direktora semper ta bisa, no bisa Señor benta un kor riba mi. Bisa Señor, mi ke un Audi kuater porta. Asina, electris. No ta gasta hopi gasolin ku ta kai den mi budget. Asina spesifiko, meni Dios ta doño di tur kos rònt mundu. Danki pa e palabra. Dios bendiciona. Amen. Amen. Nos ta hasi lokual ku Dios a manda nos. Subi live anto proklamá. Proklamá Dios su bondat. Aha. Entonces ora ei, hasi bo petishon spesifiko. Falta kuater luna pa aña kaba. Kita bo petishon pa Dios. Bai, kumpra bo skref. Mester ta un skref karu. Bai den Action, kumpra bo skref nechi, bo pen, bo highlight, whatever. Anto pone banda di bo Beibel, anto dokumentá bo relashon ku Dios. Amen. Entonces e ora ei, e dokumentashon ta yuda bo mira di aserka e ora ei. Bai e dealer di auto bai test drive sin niun florin pero bai aha asina ta manda bo ta manda mi asina pero mane ta nan a bisa bai den fe bo ke e kas tog ba pidi señor un kas pidi muchu si no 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 pidi pidi ora bon señor ta do pa kuminsá e palabra ta bisa. Mas di loke bo ta pensa òf imaginá. Ke men, si bo a pensa ku bo ke e outo ei, pasobra bo a pensa esun mas barata pasó, ya, abo ke limitá Dios. Señor di mas di loke bo ta pensa òf imaginá. Ke men, abo ta pidi esun barata, por ta Dios tin esun, esun e next, esun ku ku extra wiel. Ke men e konan di e wielnan? Esun ku mek rim. Asina. Esun mek rim, esun grandi, esun blanco, asina. Ke men, abo tin ku pidi Señor spesífikamente kita e deseo di bo kurason. Anto e parti ku abo tin ku hasi ta, buska bo goso den Señor, anto e ta duna bo e deseo di bo kurason. Ke men, bo ta hasi bo petishon, Señor, mi ke un auto nobo, esun asina, nechi, tal, tal. Bo ta bai test drive manera ta na di, sin florin, pero sin niun euro, sin niun florin caribense, sin nada. Bo ta bai. Anto bo ta confia Dios, anto eri abo ta bin casa, no bo ta keda busca bo goso den Señor. Abo ta keda busca bo goso den Señor, anto eri e ta zorg pa e deseo di bo curason wordo cumpli. Ha. Anto, si mi por duna bo un ultimo temp, un ultimo tip pa finalisá, ta pa bo lesa bo Skritura, bo a lesa bo Beibel, si bo tin bo Beibel na papiamentu koriente por ehèmpel, anto bo tin bo app, bo Beibel app, bo por wak e Skritura na un otro tradukshon, na un otro idioma, anto e ora ei bo ta haña un otro perspektiva. Anto e asina bo ta skibi e tambe. Ku nan nos bisa por ehèmpel, na papiamentu e ta bisa buska bo goso, anto na papiamentu koriente e ta bisa buska bo goso, anto na papiamentu na Beibel Santu e ta bisa deleitá. Des esun ta bisa buska bo goso, anto e otro ta bisa deleitá. Anto e ora ei na ingles e ta bisa delight. Des e ora ei bo ta haña un otro perspektiva ku no ta solamente bo goso pero deleitá bo mes. Ta apresiá loke bo tin den momento ku aminda bo ta ei, asina. Anto e Señor ta kumpli ku e deseonan di bo kurason. Anto, pa finalisá, nos no sa nunka ku lokual ku bo ta dokumentá aki shen aña, aki sinkuenta aña, ta prueba, ta testigu ku Vanessa tabata por a bai live riba TikTok anto evangelisá na papiamentu ku su script, ku su Beibel. Kisas hendenan den tempu ei no ta ni ni script ku Beibel, por ta nan ta pensa e koe ta sali riba un skerm. Nan ta pens'é ta skibié riba e skerm ke mi a monti mester pen, papel, nada. Pero dor ku mi di mi skrefnan di dokumentashon nan ta bisa, ata sinkuenta aña pasá e señor aki tabata sinta ku su skref ku su buki anto evangelisá riba TikTok. Ke men e ora ei bo no sa bo bo dokumentashon ta testigu di bo relashon ku Dios den momentonan aki, anto kisas lo e ta testimonio den futuro pa futuro generashonnan, pa bo yunan, pa bo iglesia, pa damas, pa whatever. Entonces e ora ei dokumentá bo relashon ku Dios pa bo mes i pa Dios. Pasobra Dios a dokumentá su relashon ku nos pa nos, anto e ora ei laga nos dokumentá nos relashon ku Dios p'e. Anto e ora ei nos por usa nos dokumentashon komo testigu di Dios su bondat den nos bida. Amèn. Mi a pasa den tur lokual mi a skibi. Sí, mi a pasa den tur lokual ku mi a skibi, ke men e ora ei, den nòmber di Kristu Hesus, mi ta spera ku e mensahe a toka bo kurason awe nochi, pa bo por bai i dokumentá bo relashon ku Dios i pèrmití bo dokumentashon ta testimonio bibu, testigu di Dios su bondat den bo bida. Amen. Money Wise, Dios bendiciona bo. Welcome. Anto e ora ei, sigur cu si. Bai, mañan cu Dios ke, cumpra bo schrift, cumpra bo pen, anto e ora ei hunto cu bo Bijbel, ora bo bai den bo momento di oracion cu Dios, bo ta documenta kico bo a papia cu Dios, kico bo tin mester, ki ta bo peticion, Kiko ta e versíkulo ku el a mustra bo? Anto bo ta pone bo fecha, anto e ora ei bo ta dokumentá tur dia di nobo i lo bo bin realisá ku ora bo bai bèk den e informashon aki lo bo mira Dios su bondat den bo bida pasó bo dokumentashon lo ta testigu di Dios su bondat. Dios su maravia i Dios su mirisericordia, Dios su amor den bo bida. Amen. P'esei ora ei, mi ta invitá bo un biaha mas pa djarason awor bo tei ochor di anochi akinan riba TikTok. Mi ta bai live pa nos por sigui krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Mi ta desea bo un felis anochi. Dios bendiciona bo ricamente. Mi ta spera cu e palabra aki. Si mi tin mas pregunta na unda mi mester ta? Boniwise bo por manda mi un mensahe. Bo tin bo tin cu haci dos cos. Bo tin cu follow mi pa e mensahe por drenta pasobra si bo no ta follow mi ora bo skibi mi e e no ta e no ta trese trese ta tira un camina cu mi no ta hañ'e. Dus e ora bo tin cu follow mi Anto si bo ta desea di haña notifications ora ku mi bai live bo por bira miembro di e fan club. Ta manda un kurason banda di mi nòmber ariba. Bo kleke bo por hasi esei. Anto ora bo ta manda e pregunta gewoon den mensahe pero bo tin ku follow mi promé. Dus ora bo ta follow mi manda e mensahe anto e ora ei mi por kontestá bo pregunta. Bon? Mi ta spera e ora ei ku e palabra aki tabata di bendishon pa boso tur. Money Wise, mi ta verwagt bo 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 pregunta e ora ei den inbox. Anto, pa tur ku tabata presente awe nochi, mi ta pidi Dios pa kuida di bosnan e siman aki pa ta un siman di testimonionan bibu, ku Dios lo kontestá boso orashonnan. Bai i buska bo skref pa bo por dokumentá bo relashon ku Dios. I mi ta spera bo e ora ei djarason awor, ochor, akinan riba TikTok pa nos por sigui krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Pues, un felis anochi i no ta keda mi nada otro mas pa bisa bo pa bo sea bendishoná. Un felis anochi. Dios bendishoná bo.